Mahosagum nungairaba Pungawari ama puduna lakjari mayam punna mityeng taminasi. Wari mamingna Loibi Chingda Satpi Emomlei. Wari asibu thabirakpana Athouba Meetei. Inung sora matamda yarau sajina tamna khonglakpagi khonjel ama anisu Loibi Chingsangdagi tari. Pungning huba pena yakaigi Nunhsiba khonjelsu nasonana tari. Ayuki laije irikna chomlangna chomda khiklambagi taru na lupa machu oina pakli. Korau numitsu tarang ingna thoklari. Pombi chekla singsu korau mana yahaudok piri. Ingkraba ayuktuda Emomleidu achotpa phanek ama setlaga khwangda sanabul ama yeblaga pukhridagi karai. Aduga sanabuldu thamlaga apikpa polang macha ama yalaga thongalgi awang thangbada latliba apikpa laisang adugi manaktuda lei hekli. Emomleina lei hekna leisingse haraufamda hasi hekta katlurage horeldi lai puba yauge. Emomleidu leidu hekna makhut anidu theklaga jagoisu amuk sari. Aduga isaisu amuk matomda sakli. Khut anise sumaina thektu oramni. Aduga khu khitang kullaga amuk leibani. Emomleina jagoi sabadu ubada leikada lehi supliba khoimu singsu leising adugi akoibada koina amuk supairi. Aduga leikada amuk su tongli. Nungthil laibungda tilliba miyam sing adugi marakta Emomleisu laibungi machi amada matomta phamlaga lai puba adu yaunaba ngairi. Emomleigi ingna fajaba saktam aduda lai puba lakliba singsu Emomleida yengnari. Lai punarakpagi matamni. Emomleidu lai puba lakpa mayamduda yengaga lai sidi nupana yamba loina pudora mali. As nupi amtasu udeni itomda yawbase onthokni kaidorida. Maibi singna Emomleibu lai puba changlaknaba kausili aduga lai puba yawhalli. As nupa marakta phawan yale engasidi punsigi ahanba lai puba sida kari dawno aibo. Emomleiga naknana mairaba kauba masak matou phajaba wang sauraba pakhang macha amasu lai puri. Mairabadu Emomleida yengaga nokli aduga jagoi su sari. Emomleisu mairabada yenglaga laibungi akoibada chatli. Aduga maya maraktuda jagoi su ningthina sari. Harauba yenglibasing Emomleigi ningthiba sathek aduda mitpenarami. Lai puba loinarakpa matamni. Mairabadu Emomleibu yamna yengjarami aduga noksu nokli. Mairaba sagol tonglaga amuk hankri. Emomleisu mairabada yenghawi. Magisibu itomta yawbaduda nokningi jalo. Mayamsisu aingonda loina yenge. Moisingse aingonda loina nokningla jalo. Emomleidu makhut yetuna phanektu khara takhatlaga mayumda hobi changlai. Ayuki matamni Emomleidu phamungda mamitu pangthoklaga lai haraubagi penaya kairoldu tari aduga matomta. Marol se laksin bai trasu phati phajabajani penaya kairolgi isaise. Ado ngarang lai puba nupado aingonda yengaga pangoktaga no idubu mayamna setnaba phi oidrajalo ainaga setidubo. Emomlei mamada kawi. Ima tabro kari taurage haugalone nangba numithoene ibema. Hoi haugaladabane ba ima. Ado ima aina ngarang lai pubuda setpa phido soibro. Soidiye kari taurage nangna du mo hangidubo hagolo thenge. Kem taude. Thongalda khulgi lai thomi khara changlai aduga naha amana itei matam pha imombu leikibro. Tumba hagot khragum tawbani yaima. Bema tabro mapalamda tholo khura hoi laiye. Emomleidu tholai laigi thomi singdu Emomlei ubada noi ahalamana. Nangbu namhai namit ka amata tahadana tummabro ngarang dubo. Ukhoina laise nang horil su lai puba yawgadabani haigena laklibani ne. Ibema akhoi chatle ko.
Mama machado laigi thaumisingduda yengaga lehawi. Emomleina mamada, Ima, aina ngarang lai pubadubu soirazalo. Hera, kaisu soiramoida. Namaidu tathouro, nasamduga nachimbalduga yengbadane kire aisu. Emomleidu changkhre, aduga sanabuldu pairaga pukhriromda chatkhi. Numidang wairam Emomleidu lai puba tholai. Ngasina lai pubadu nupa amatta yauramde nupi ngakta leirami. Emomleina lai puba lakpaduda leikai khulgi mioi singsu yengnei. Maibi sing amadi laigi thaugal tauba lakliba singsu loina yengnei. Maibi amana Emomleibu makhwangda phi kibiduna laigi thaugal tauna bahai. Maibi na Emomleida, Bema, laigi thaugal pangthoklingai manung nangna pairiba posingse malem leibakta taba yadeko. Karigumba leibakta tarabadi khul ase awana tagadawribani. Hoi ma, khangjarani. Laigi thaugal tawbase lubani. Aikhoigi lai sidi mai jangba pot amata katpasu yade. Aduga katpa yadaba pot singlei. Meitei lai singse yamna lubani. Maru oina nangna pairiba pose leibakta taba yadeko. Emomleina lai puba yaubaduda laibungda mina krik krik inai. Maraktuda mairabasu maya maraktuda chinglemna lepli. Mairabadi maya maraktagi wang chawba henbanina Emomleibu yamna laina uri. Emomleina lai pubabu yengli aduga amomuk sunokli. Emomleina su mairabadu uri. Ngarang lai puminabadu natro asibo. Kaigino mana ai uba khuding adum no isibo. Imana aise kizai haibadu adugi warazalo. Aise yengbadaga kirazalo ne. Mayam sisu aingonda loina yenge. Ai maise lotlageda. Emomleidu mayam maraktuda mamaidu lotlaga chatli. Aduga maibi singi matung illaga jagoi su sai. Laigi thaugal loiduna Emomleidu laibungdagi tholakpada mairabadu Emomleigi manakta changlai. Emomleidu mairabada yengi mairabana Emomleida. Wari saba nungainaba ming hana mukta khangzage. Emomleidu mairabada yenglamlaga tholai. Mairabana Emomleida amu. Nangna ngarang lai puba yaurido nupa khaktagi lai puba numini. Emomleidu khanglep heklepi aduga mairabada. Adudi ngasi nupi ngakta lai puramlise nupi khaktagi numit oibagiro. Hoi, nongmana nupagi pugadaba aduga nongmana nupigi pugadaba. Aduga amuk nupa nupi punna punna amuk pugadabani. Emomleidi khallu raga ikaibagum tumina lei. Emomleigi mawongdu yengbada yamna nungairami mairabana. Atopa lamgi lai haraubaga aikhoiga manadabani ichal. Aisu mamang sahida tawkhre. Ibani manari. Tasengbagidi mairabadadi adugumba karisu thokhiba leite. Emomleina ikaiba phanaba haizilibani. Emomleina mairabada yam tapna. Emomlei kauro. Ha, Emomlei aba. Ai changage. Aigi minga mairaba kawi. Ibani changminarasi. Nangi yumsu aikhoiromda leibra. Leitiye. Ado lambi se lamhang yam lei. Ai thinbige. Emomleina mairabada yengbada mairabagi khwangda phajaraba thang amasu phi marumda yali. Aduga khamen chatpi amasu setli. Ngaksamda sanagi likmacha amasu siri. Mairaba nungayai phaba imung amagi machani haibadu seli chariba aduna adumak takli. Mairabana Emomleida. Kari khalino Emom? Kashum khande. Ado nangi ming kai kauge. Mairaba kawe haikradudi. Ado ai thilage lao. Mairabana magi sagoldu khut khatlaga kawi. Sagoldu mairabagi manakta tamna changlai. Mairabana sayi ahum suri kumchanba. Lai haraubagi wari niko aina nangonda wari sarise. Aikhogi kulse yam chawbani. Leibak sida aikhogi kulsi muk chawba atopa khul leite. Aduga haraubasu aikhogi kulsi muk chawna harauba leitabani. Mairabana Emomleida kawi. Emom. Kai haige. Salasira. Nangse wakhalamada leiba male. Leiti. Hoi, chalase. Mairabadu magi sagoldu chinglaga Emomleigi yumgi lambiromda lai. Emomleina mairabada. Aidi kulsigi maramda yamna su khangdi. Kulsigi lai haraubagi maramda su amata khangde. Mairabadu Emomleida yengi aduga noi.
ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯐꯝꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯎꯕꯗꯣ? ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯃꯐꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯏ. ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯏꯃꯣꯝꯂꯩꯗꯨ ꯅꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟꯗꯨ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯐꯝꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯏ. ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯤ. ꯏꯃꯣꯝꯂꯩꯅ, ꯅꯪ ꯑꯩ ꯈꯪꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ? ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ. ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯤ. ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯈꯣꯡꯗꯣꯟꯗꯨ ꯏꯊꯣꯛꯏ. ꯑꯩ ꯐꯤ ꯀꯤꯒꯦꯀꯣ. ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯆꯠꯄ ꯐꯤꯗꯨ ꯃꯇꯣꯟ ꯁꯦꯒꯥꯏ. ꯏꯃꯣꯝꯂꯩꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯠꯇꯤꯌꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕ. ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯐꯤꯅꯦ, ꯁꯦꯒꯥꯏꯒꯅꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗ ꯀꯤꯔꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯔꯣꯏꯌꯦ. ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ. ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗ ꯀꯤꯔꯒ ꯐꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯇꯨ, ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯔ ꯐꯔꯅꯤ. ꯏꯃꯣꯝꯂꯩꯗꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯩꯔꯥꯕ? ꯑꯩ ꯃꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ. ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣ ꯄꯣꯝꯈꯠꯂꯦ. ꯑꯩ ꯊꯥꯡꯕꯤꯌꯨꯔꯥ? ꯊꯥꯡꯒꯅꯨ, ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯦ, ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ. ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦ. ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ. ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯏꯃꯣꯝꯂꯩꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈꯠꯄꯒ ꯁꯨꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯊꯈꯤ. ꯑꯁ, ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯍꯣꯏꯃꯥ, ꯁꯤꯔꯦ ꯑꯩ ꯅꯥꯕꯅ. ꯏꯃꯣꯝ, ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯕꯨ. ꯊꯥꯡꯒꯅꯨ, ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯒꯦ. ꯐꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯅꯕꯅꯤ. ꯇꯨ, ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏꯐꯝꯁꯦ ꯎꯔꯦꯗꯅ. ꯏꯃꯣꯝꯂꯩꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯥ ꯑꯋꯥꯡꯗ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯅꯣꯛꯏ. ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯟꯗ, ꯁꯅꯥꯃꯆꯨ ꯀꯨꯜꯂꯣ. ꯇꯨ, ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯣꯡꯍꯟꯁꯤ. ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯕ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ. ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯃꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯟꯊꯔꯛꯏ. ꯏꯃꯣꯝꯂꯩꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯃꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦ? ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯒ ꯂꯦꯡꯒꯥꯅꯤ. ꯑꯩꯒ ꯄꯤꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯁꯅꯥꯃꯆꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ. ꯑꯣ, ꯍꯣꯏ. ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ. ꯇꯣꯡꯉꯒꯦꯀꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯕ. ꯏꯃꯣꯝꯂꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯂꯥꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗꯨ ꯑꯀꯥ ꯑꯀꯨꯝ ꯅꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯊꯪ ꯑꯃ ꯅꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯏꯃꯣꯝꯂꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ, ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯀꯣꯜꯂꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯒꯣꯜꯗꯅꯦ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯃꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯣꯝ. ꯍꯣꯏ. ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯃꯩꯔꯥꯕ. ꯇꯥꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦꯕ. ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯏꯒꯦ. ꯀꯤꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯁꯅꯥꯃꯆꯨ, ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ. ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ. ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯏꯃꯣꯝꯂꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯆꯦꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤ. ꯏꯃꯣꯝꯂꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯇꯠꯂꯒ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯄꯤ. ꯏꯃꯣꯝꯂꯩꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ. ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ. ꯏꯃꯣꯝꯂꯩꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ, ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯒꯗꯧꯔꯦ. ꯑꯣ, ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯉꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ. ꯁꯅꯥꯃꯆꯨ, ꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯀꯣ. ꯏꯃꯣꯝ, ꯍꯥꯎ. ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯃꯣꯔꯥ? ꯀꯨꯝꯈꯤꯅꯨ, ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ. ꯁꯅꯥꯃꯆꯨ, ꯐꯝꯃꯨꯁꯦ. ꯏꯃꯣꯝ, ꯈꯨꯠꯇꯣ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯣ. ꯍꯣꯏ. ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯏꯃꯣꯝꯂꯩꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯆꯨꯔꯤꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ. ꯏꯃꯣꯝꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯃꯃꯥ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ, ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ. ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥ. ꯏꯃꯣꯝꯁꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣꯛꯏꯕ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯗꯤ? ꯏꯃꯥ, ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯔꯒꯁꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯧꯅꯗꯤ ꯉꯥꯟꯗꯦꯗꯅ. ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯏ. ꯏꯃꯣꯝꯂꯩꯗꯣ ꯑꯅꯥꯕ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ, ꯏꯃꯣꯝ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯈꯨꯖꯤꯟꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯛꯇꯣꯛꯈ꯭ರೆ. ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯔꯅꯨꯀꯣ. ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦꯍꯦ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯆꯠꯂꯣ. ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯃꯥ ꯇꯝꯐꯥꯅ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦꯗ. ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯅꯪꯗꯤ.
Mama Tampado Mairabana thokiba adomda yenglamlaga harauba minok amada momo noklaga machanupi Emomleidu makut samlaga changki. Mairabadu numidang wakhal nungaitabagum hipli. Hayengdagidi Emomdo aina lai puba yawanba yararoi. Aikhoigi umang laise matam yam chadida migi khudong chaba yam manghale. Ngarang mana nupa marakta lai puba yawarambado kayamnadi nokninge. Emomdo makongdo soklasu lai puba dum yawan kisarane aiba. Laigi thoburoi singda Emom hoida sagol ama tharaga lai yengba yawange. Mairabadu numidang magi sagoldu thauraga laigi thoburoi sing unaba chatlami. Emomleidu lai harauba loidri phauba laigi thauram yengba yahonnaba hairamlaga mayumda amuk halai. No nganbaga laigi thoburoi sing Emomlei hoida chattuna harauba loidri phauba laigi thauram yengnaba hairame. Ahal lamana Bema nangna chatpa lakpadi waningai karisu laiteko adugi thaurang aikoina loina singani. Lai pugadabaga nateda. Laigi thauram ado adu khak yenggadabani. Khura aibu yengdaba sungyamak yadabro. Laigi thauramni wahang ado hangphadeko hoi khak khumgadabani ne. Natrani tei matampha. Mama tampadi sanarini kumaidu khangbagum nongmi tari. Ahal aduna itay matampha sulakpiradi hena nungaiba thauram ama oigadawribanido. Natrani mayam. Hoi bungo aisu horel dine hekta inarakladabani. Mayamdu chatkri Mama Tamphana Bema changana thongdoksi kanade. Mama Tamphadu imungda changkri Emomlei tumina leihawi. Numidang wairamdu Emomlei hoida khulgi leisabi khara lai. Makoina lakpada phajaraba atangba phi sanagi leitingsing yaurakli. Emomleidi tawriba sing aduda wakhal mangbagum tumina leppaga yengi. Leisabi macha amana Emomleida. Emomlei ngaside aikoigi laibungda leibaga sigi khwaidagi nakhunba nupadu lakani. Pakhangne aduna nang magi mamangda sang taba yade haidana mairabana aikoise tharaklibani. Natrane itasing nupi singdo amuksu nokli leisabi aduna Emomleida noklaga. Se lai manbana saksida sanalupagi leiting singsina amuk hena lairimbi mala lenga sidi. Nangbu phangjaba nupadudi malemda khwaidagi maraibak phabani. Mamanabi amana nupiduda kainu he itasidiba lakadawriba nupa adugi nupi oiba phangjabasisu malemda khwaidagi maraibak phabine natrane. Hoine horel Emomleina tonggadawriba sagoldasu araiba sagol nate khudna soke amukta phangdriye aisu. Numidang wairamdu sana machugi phajaraba sagol ama Emomleibu lawba lai. Emomlei sagolda tonglaga haraufamda tamna tholai. Leisabi kuntra amasu sagolgi yet oida chatli Emomleigi mamasu chatli. Emomleida yengbagi penba naidaba sakpham haibadu oire ngasidi. Haraufam yausilakpada arapada mioi lising mukhuptuna lakpa Emomleina urami. Emomleidi miyamda ubada pakhatpa ama phaure. Emomleina leisabi amada kaigino adami mayam laisibo ita. Leibag asigi sel khwaidagi paiba nupadu lakpagini. Tu Emomlei yausilai masak khangbre yengu nupase. Yengune itasing wang chawraba yengbagi penba naidraba nupa ama miyam sing asigi mangthana lakliba semukta yengomni. Emomleina munna yengbada lakliba nupadu mairabo oiramle. Emomleina tongliba sagol aduna mairabagi sagolda oiramle. Aduga mairabadi mioi lising adugi mangthana chinglemna lai. Emomleidi pungangakna yengi. Magi sagolsina aigidamak tharaklaga manang makhongna lakliba. Emomleidu mamada yamna tanna yenglai. Adubu atanba maithongi marumda harauba amagi mami sutai. Mairabana laibung yausilakpada laibaki phamnaibi kayasu haugatnari. Pung langdren penagi khonjelsu kankhalai. Maibi jagoi su kanna chongduna mairababu okli. Ningthau taradagi su heli haibaduni mairabagi magun. Mairabadu Emomleigi manakta changlai. Mairabana Emomleida. Lairimbi Emom, laibungda changasilao.
Emomlei oiriba phibam maduda tarang chattuna mairabada yengi. Hoi, yaye. Ado, ai sagol dai kumge. Kumgano. Sagol da dum tongaga changse. Sagol da changadi laina sauni ye mairaba. Sauri sana machu se laida katkraba sagol ni. Aduga ima maibi amana aingonda sinarambani piklingai gi wari nida. Changasilao. Mairaba na Emomlei do sagol da tonghallaga laibung da pusilli. Leibang miyam pumba mairaba da makok noli. Mairaba su tilliba miyam sing aduda makok noli. Yamna phajaba thagolol haibaduni. Mairaba na mayam da tinbiriba mayam sing tolaba na chana ikok nona khurumjari. Ngasi mangda lengsin birakliba amadi laigi thauram asibu mapung phan biriba sing khudingmak. Ngasi mangda lengsin birakliba amadi laigi thauram asibu mapung phan biriba sing khudingmak ki maphamda nachana jagoi gi thogol amakha khudol tawjagi. Soikiba lankiba yaurabasu ngakpiyuko. Tilliba miyam sing adugi maraktagi nupa amana laurai. Mairabagi thogol yenglase, mairabagi thogol yenglase. Tinbiriba miyam phamtharase. Emomlei di mairabagi jagoi gi thogol bu yengadabagi khaurangna phamle. Mairabadu isai sakna jagoi gi thogol tawba haure. Pung langdren tapna thille. Mairabagi sayekta pena langdren su ingna nungsina inari. Tilliba miyoi lisingsu chinglemna yengnari. Mairabagi sathek amadi sayekta peladuna ahal kharasu kapli. Yengbada sunukningba phauri. Emomlei gi manakta phamba hanuba amana kaplaga. Pi taini he sayekse. Se. Makhut ani sina khujengse leiraga. Makhongse dak launa chunglamlaga leikibasi. Kayadi phajakraba. Mairaba sibu moirangi khambagi ani suba mapokpu oiri jatlane. Aina khanbase sumdi chungganbani ko. Manakta phamba hanubi amana amu. Kharam kandabu tamluriba khamba jagoi none. Kayada ningthina thekna nauna saribano. Mit kase loina cholin he kappada. Aina mapok marirak poklakpasida mairabagi jagoi simu ningthiba udre yenglaktre. Emomlei di ahallani dugi wari du tabada yamna ngakna yengi. Hanubiduna mapong marirak pui haibadu Emomlei di thajari. Aduga hanubaduna mairaba si khambagi mapokla haibadusu mahakti thajai. Emomlei na mamada, Ima, kari taurage? Ibokse mapok mari suraba male pokpa. Aduga mairaba se khambagi mapok ni hayi. Chumbra. Ibe manangse othokna bangkhreda ko. Ima, laibungdadi oidaba ngangba yadabani. Ibokna haise asengboiramni. Bema nama kok ngaure. Mairaba na marola ma phajariba. Magi jagoi gi satheksina marola ma pukning huriba. Iya goiba phangjaradine ngasi maksirasu ai peradabani. Emomlei do mamada yamna nungaitana. Ima, mairaba maknatrabasu aingonda tamba ma leiramni. Mama tamphadu maraibakta suraga pangita ko Emomlei bema. Emomlei do mairabagi jagoida pukning changna amuk yengkhre. Mairabagi jagoibu yengliba sing adugi marakta mairabagi sayekpu taraga jagoidu yenglaga peladuna o khongai kapnabasu yauribani. Ahal kharasu laibungda changlaklaga mairabagi sathekta kaptuna khurumnari. Yengbada pukning huna phajaba moirang kangleirolgi jagoi amadi sayek ama haibadu oirammi. Mairaba na Emomlei bu pamjaba nungsijaba adu ngasidi Emomlei na sukhanglammi. Adubu Emomlei di kari sukhangdaba udabagum thamoigi walo sili. Lai harauba loikraba matung mairabadu maga tinaba miyoi kharaga punna sagol tongduna Emomlei hoida chatli. Adubu Emomlei ga mama tamphaga makoigi hanagi leifamda chatkre haina yumthangnabagi mane thokpa amana paw tamlai. Mairabagi thamoi mayi chana kaibagum sagolda kumtharai. Mairaba mapi ira cheli. Ine, wari se kamai tawbano? Bunga, Emomlei do
Chingmi machanine. Tu, mangda uriba ching asigi, taret suba marol da leiba, Loibi singsang haibado, madudagini. Aduga wa amana, mama machado maram amadagi, mapamsida yum honglakibani. Ado, kari aningba apamba thungrabano khangde, numit taret nipani haire chatkiba. Mairabadu Emomleigi yumda kakhatli. Emomleigi yumgi thongdu so lole haibaduni. Phi macha amana kirambadu ubada Mairabahi kappi. Ine, halaklaroi hairambro. Harauba loiramdaida chatkibani. Emomleido hayeng chatlani haibagi ngasi numidangduda yam kapkibani. Mamanasu yam themkiye. Mairabadu mapidu taithoklaga Emomleigi thongda kiriba phidu lauthoi. Aduga manungda changi. Mama machagi apikpa phamungda Mairaba phammi. Aduga Emomleigi sanabuldu laukhatlaga Mairabadu kappi. Emom, nangna pairamba sanabulse yam nungsi. Nangna ising sokpa lakpa khuding aina yengbado ningsinge. Kari nungaitaba laige ingonda. Nangna mapamsida laibada aina yetpa yamna pirabro. Mairabadu apikpa yum adugi kasing changdana yengi. Mairaba hena mapitai. Mairaba na magi mamanaba ama kawi. Pakpa, taribro marup. Laila ita. Marup pakpa, aigi ting mata pangdaba yadri. Emomleigi ke phamsida lairiba magi phi likon singse amakta puthokpirakera. Sidi nangna harawu manungda Emomda tamkiba kudol singdo latro. Hoi, mane. Mafam chana mukta thambiyuba itaw. Inedi Emomleiga yumthangnabanina Emomleigi maram amadi magi laifamdo khanglamgani khali. Chap chabidi khangde ado magi asengba laifamdi Loibi jingsangdani. Mairabadu sagol thaudokre mamanaba singsu Mairabagi matung inakhi. Numit nini humnigi matungdani pakpadu sor thabet holaga Mairabada. Mairaba, asa yaude sisu sagol sisu wabana loira male kuntha khremni jinglol mapalna question mafam sida aikoina karakli sidi jinglol ahumda ngairi. Mairabadi Emomleibu nungsibana awaba kaubagum Loibi jingdolda yengli. Mairabana pakpada itaw jingdolde adum ui aduga yaubadi naide numit humni sujilakle karakliba. Mairabagi mamanaba tangkul ama yawi. Mayamna mabu tangkul adum kaubi tangkulna. Ikui kuidana yaurani ita nahangkai chata taurini. Aigi wakhalda wahang amadi ngasisu hangline Mairaba. Kari wahang no itaw. Inegi waridunadi Emomleise itaw Mairabadagi chenba ama yaurine. Mairabada tumina laiki aduga Loibi jingdolda yenglaga. Aigi ka hinjinba mawong aduna oiramani. Mana chatkibado marup tangkul. Ado pakpa. Mairaba, nangna hagi tawrido ay loy khangi yare. Emomleigi phi amadi likon singse jeksina pabiyo hari natro. Chingnaganu dai taw lum masu lumna nangan sida dum puga dawribani. Mairabadu pakpada yenglaga nakhoi gi mating singse mapok sidadi singba ngamlaroi. Mairabagi yumda leiba mamanaba kabui amana aikoina sumarup ki singba ngamloidaba laman mayam tunsinba leida. Mayamdu loina haibagi loibasu nairoi aduna Loibi jing yawnaba chase kanade mayam. Chayol amagi matungni Mairabadu Loibi jing sangna pomgi jingdol yawrami. Jingmi ahal amasu thengnei. Loibi jingdolgi awangba mafam amada pigna khangpoksang ama Mairabana ui. Aduga nupi macha amasu khangpoksang aduda singthekli. Mairabana pakpada kapningna yenglaga hairai. Adagise Emom natra marup. Mane Emomleini. Mairaba, aikoi sagol se thawatlamge nang tamna kakhalau ko. Ado napi dai tho ko. Hoi marup. Manglanda ukraba mafamni. Ngasidi Emomlei nangna taibangda kobiduna mafam se lakle. Aigi nunhsiba se nangi laibakta tamlambo oyu ko. Aina nangbu thirakpagi mahai phangalu ko. He taibang mapu aigi thamoigi awaba se nangna khangbiyo ko Emom. Pakpadu Emomleigi manakta sagol thauzili pakpana Emomleida. Emomlei singthengna thekna leithorai. Mairabadu khara lamna
Magi sagolu chinglaga singdolda kakhalakpadu Emomleina ui. Emomlei singdu thekpa lepi aduga mairabada yengi. Oiba yaribra mitsina uriba sibo. Emomleigi mamit anidu pina thumjilai aduga mapi tap tap tarai. He mitki pi mikup asimatangdi tarakano. Aigi thamoigi awabase amukta losinbiyu. Mangla taibangla aduga khanglaga loire ngasigi thawdokse. Emomleidu phamlaga singdu amuk thei mairaba Emomleigi manakta changi. Aduga makhwangdu melaga sordu tamna hondoklaga Loibi singdolgi phajaba singdu koina yengi. Aduga Emomleida amu warauna yenglaga mairabagi mamittagi mapi leptana sintharai. Mairabana Emomleida wahang amakhaktang hangena lakpani mafamsida. Ado atopa wahang oina hangangadori. Emomdu singdu thengna kapli. Hango. Aini yaningba pakhumdu oihalo. Wahangdo hango pakhumdu pirage. Pakpadu sagoldagi kumthai aduga mairabagi manakta lepi. Emomleigi mama tampha khangpok sangdagi tholai. Tamphadi mairaba ubada yamna haraujarami. Mairabana Emomleigi mama tampha fit yenglamlaga Emomleida nangi punsida chatnaba yaroidaba thodok ama thokiba. Aduna nasana nasabu yamna wahale. Emomleidu mairabada yengi. Emomleina mairaba aina nangi natung inbada nangi punsido ikai khumnafam leiroi. Lambida lakpada chingi ima ama thengnei. Mana nangi wari loina lirai. Adubane aina hairibase nangi punsida thokiba laibak thiba thodok aduna punsibu aduktona hingangano. Mairabana chingi ahalladu thengnabada Emomleigi maramda sumda wari lirai. Ngasidagi chahi ahumgi mamangda Emomleiga luhonggadaba nupa ama mafamsida siki. Loibiji ngasidadi laisabi oirabasu luhonggadaba matam lepkhrabi nupi adu laisabigi singda chalande mau ama oire haina makhoigi chatnabida launai. Aduga maugi singda chankhrabi nupidu aduk hangna atopa nupa amada yum panba yadaba haiba chatnabi amasu lei. Maram asidagi Emomlei amadi mama tampha tampakta yum honglakhibani. Mairabana Emomleida mafam amagi chatnabibu mafam amada karigi indaba yade khalibano. Hongdokpa naidraba wakhal amana punsibu yamna wahanbani Emom. Chatnabi amana punsida awaba chaitheng hanjin pigadaba oirabadi chatnabido infam thoklibra. Aigi oinadi chatnabido illoi. Nangna fajaba achumba afabani khanatung illiba nangi chatnabi aduda aina ayetpa ahongba karisu pibagi itik laite Emom. Emomleigi mama tamphado mairabada wahai khara hainingbagum lepli. Mairabadu pakpada yengi pakpana Emomleida. Emomlei nangi mamal naidaba khudol singsidi nakta dum thamo. Ado aikoi chatnaba muk tawrage. Ngasi haiba numit asina mapok asigi aroiba unaba oigadoine. Nangna su mairabada piningba khudol leirabadi piyo. Mairaba khangba ngamdabagi mawong amada mapi tai. Emomleina manakta leiba chai adugi maraktagi chai macha ama theklaga pakpada pi. Emomleina pakpada minna uba thamoina yaraba khudolse bubikro. Mairabadu Emomleida mamitu khana yenglaga sagoldu chingmaida kanna thaudaki. Mayamsu mairabagi matung illaga sagol singdu thaudaki. Pakpasu Emomleigi pot singdu thanamlaga mairabagi matungda sagol thauraga tanaki. Emomleidu mayani du krak chiklaga khangba yamna waba chaina ama pirambagum kapli. Mairabana kumkiba chingmaiduda yenglaga lehawi. Amuk hanna inakta lakano. Nungsirabadi aibu puwana nakta. Hena maisa piramgano. Thauna phana laklaga maithiraga karigi hallibanu. Chahi amagi matungdani khunsu lai harauri. Mairabudu lai harauphamdagi irap laktana magi sagolduga mafam amada tumina phamli. Emomleina pirakhiba chai machadusu pairi. Mairabana magi sagolda sanamacho sagoldu magak nomi. Lai harawu matamse kana ningsinge nangbo. Aidi kana amata ningsingdi. Nangbu ningsu ningsinglaroi. Mairaba mapisu taithoi. Mado amuk ningsingla ibara sanamacho.
Nangi nangal da natro mana tongbodo. Sagoldo mangak nomi. Aduga aina khongna chatpado. Ngasi se nupi ngakta lai puwa numit tara male. Mairabado harau punggi akoibada nokmi yengi. Mairaba na sanamacho harau base ni amadu matpagum tawingo. Mairaba koina muk yengi aduga lai harau pung mapalda yengthorakpada arapada yengbada ningthirabi nupi ama yamna tapna lai. Ichal nangaroi ne khara thuna lao. Mana iliba pise yamna phase. Emomlei ningsinghale. Emomna mamang sahida inkiba aduga hairap sumane. Nupi do tapna tapna sum naksile. Emomlei bai phet maline. Mairabado magi sagolda muk nali aduga nupi do da muk yengi. Mairabagi sagol phuk agotlaga nupi do gi manak tamna sensinki aduga manakta leppaga lei. Nupi do se leppaga mairabada tumina yenglaga lei. Mairabado nupi do da yenglaga ikai nungsiyana na hogotlaga sagolda sanamacho. Nupi duga sagolduga mairabaga gi manakta lai. Mairaba sumoy enigi manakta changi. Nupi do na mairabada harau banang na balakpani. Ni ama watpagum adum tawri harau pungse. Hauzik su watlibra. Emomna Leittaba mafam khudingse karigumba amadum watlabagum tawi. Ay su hingbada awatpa ma leibagum tawi. Asidagi punsi supagi watlalaro iya mairaba. Mairaba na magi sagol da tapna sanamacho phamo larimbi se tonghalo. Emomlei na nangi na nangal da tonghanba phangjabase nangi di sirasu yarabani. Sagol do mangak nomi mairaba na Emomlei da Emom nakut piraroidra. Aigi khutse nangi ni mairaba. Emomlei do mairaba da noklaga magi makut pi aduga Emomlei do mairaba dagi sagol do tonglaga laibung da changminaki. Makhoi ani nungsi panthung yominaki.